Kilala. Ayan, may Tingin! Yan, yan, yan. Meron tayo, guys. Si Jopet. Sisigawan ko si Jopet. Nasa float. Sabi mo, papapicture ka di. Idol! Ate Belen, si Jopet. Tayo na si Jopet. Ang Jopet. Pinsan namin. Idol! Idol! Ay, idol! Idol! Ginagawa mo dyan! Kuya Mami! Anak ko! Anak ko! Ay, ano pangalan ko? Yay! Thank you! Guys, si Bella. Baka ba't umiiyak? Walang iyak. Yay! Hi ka, hi! Bella, hi! Bella, Dance, dance, dali! Natin kami ni... Naka-lunch kasi yun eh. Pero umuwi na. Ay, natin kayo ni Christian. Ayun na ano kami. Naku, traffic na yung pauwi. Becky. Pauwi ni traffic. Kahit tatlo na naman. Ha? Kahit tatlo. Tama yung celebrity. Ay, pogi, pogi! Ay, Paula! Ay, Paula! Ay, ano? Paula, Paula! Ay, Paula! Hey, Pablo! Sino? Sino? Sino ba talaga, Mi? Iba-iba tinawag. Natawa rin siya. Paulo Rabales pala po. Sino ba Andun si ano eh, si... Sino ba yun? Sino to pogi na yan? Sino ba yan? Ay, na yun. Sino ka? Magpakilala ka! Ay, sino yan? Ay! Sino ba yan? Ay, si ano? Ay! Sino? Sino ba yan? Hindi ko yung kilala. Di! Di! Andito ako! Baby natin! Ito, baby! Sino ka ba? Baby, wala bang candy? Walang candy? Oo! Oh, picture, dali! Picture, picture! Picture, dali, dali! Kali ko dyan. Mami, yung tayo, Mi. Thanks! Picturean lang. Sino ba yun? Di ko yung kilala. Ayun na, nasa likod. Wala nga yun. Maka-festival. Kuwi-kuwi na lang. Saan ba yan? Yes! Picture, please. Thank you. Yan. Thanks. Thank you.
ang baby ko.